Pamiarsa, pinaka dresta agama Hindu ring Bali, nebes utawi munggel madué semertin sané ageng. Katahnyané kamargiang ring pelawatan sané nganggén pepolan utawi tapel sakadi barong landung, barong ketet, barong ket miwah rangda. Sané ngedautin taler, wastannyané mabinayan ring wewidangan tiosan, duaning asapunika, semertin munggel kantun pateh inggih punika mateges misahang utawi nebas. Ida Pedanda Lebar, Ida Pedanda Gedé Ngurah maosang, nebas inggih punika misahang saking angga pelawatan sakadi misahang rambut rangda saking prarai utawi tapel, miwah angga barong saking pepolan. Tetujonnyané antuk mretenin, mecikang, nyuciang kantos masimpen, sakéwanten, nebas taler madué semertin spiritual, yéning ring niskala, mateges misahang angga pelawatan saking roh. Roh inucap kalinggihang dumun ring daksina, sadurung pelawatan kabecikang raris kawaliang nglintangin ngratep. Nebas ini identik dengan memisahkan atau nebas, istilah bahasa Bali alus itu, nebas itu artinya, apa, memotong. Nah, memotong artinya memotong antara keranjang yang akan terkait dengan bodi, lebih kepada karangda pada rambut, dengan prarai atau tapel yang ada, akan terkait dengan satu, apa, keutuhan dari pelawatan itu sendiri. Nah, ini di sisi lain secara spiritual, mungkin nebas itu bisa diartikan memisahkan unsur fisikal dengan unsur rohnya, atau mengembalikan rohnya sementara, mungkin dilinggihkan di daksina. Nah, itu setelah diodak, diperbaiki. Nah, nanti akan dilanjutkan dengan ngratep, mengembalikan, apa, dari pepolan atau prarai atau tapel itu ke bodinya. Nah, inilah fungsi nebas itu atau munggel itu sendiri adalah pada intinya memisahkan fisikal dengan rohnya. Guru Anom maosang, nénten sami pelawatan muatang upacara nebas inucap, sakadi pelawatan sané wantah mawentuk gelungan tanpa pepolan utawi tapel, wantah kamargiang nyineb, raris kadi wayang wong sané nganggén topéng, nebas kantun kamargiang mawinan rumasuk nganggén tapel. Duaning asapunika, nebas utawi munggel nénten wantah antuk misahang, nanging ngawaliang paiketan fisik miwah spiritual sesuunan. Hendra miwah Angkat, Bali TV.